Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho en le hang, hih John nungzuite le Pharisee mite in ah an tang zelzel in ah, ahi zongin ah Topa Jesu nungzuite in an a tan lohna thu Pharisee mite in ah hih thukham hilhsiate in ah Topa Jesu kiangah a dotna thu hi hi. Topa Jesu in bangci dawn hiam cih leh mopina pawi ah a mopa tawh omkhop ciangin ah kua in an tang hiam, mite nuamsa hi ci-in ah na gen hi. Cihnopna in ah ama nungzuite pen amah tawh omkhawm ahih manin ah nop a sak ding deih hi. Tua ahih manin ah ama nungzuite omzia pen midangte in ah gensia in ah ahih ciangin ah Topa Jesu in deih lo hi. Tua ahih manin en le hang leitungah zong Topa Jesu i nungzuite omzia le midangte i omzia hong kibang lo hi. Gentehna in ah hih biakna tuamtuam, pawlpi tuamtuam ah zong en le hang Topa Jesu i nungzuite le a dangte kibang thei lo hi. Tua ahih manin ah hih a dangte in ah Topa Jesu i a nungzuite omzia a et ciangin ah lamdang sa in bang hangin an tang lo hiam ci-in ah na mawhsak hi. Ama va tawh a kiban loh ciangin ah na mawhsak hi. Ahi zong Topa Jesu in ahih leh a hunhun in ah nasep ding om hi ci-in ah hong hilhcian hi. Tuni hih Lai Siangtho sungah amah in ah a tah hun om ding, dah hun om ding, nuam hun om ding, a hunhun in ah mopina pawi tawh genteh in ah, ahih kei leh sabit huai a lui le a thak, um lui le um thak sungah puansia le puan thak cihte tawh na genteh in ah a hoih thei dingin ah ama i nungzuite i nasepnate hoihtakin ah hilhcianna na pia kik zaw hi. Tua ahih manin leitungah zong en le hang tu-in ah Topa Jesu i nungzuite, Topa Jesu hun pan a kipan a lianbel siampipa Pope masa ahi Peter, Peter panin ah Clement cih pen Pope-te a banbanin ah hong om tohtohna Topa Jesu nungzuite, tuate i omzia, a hunhun in ah i pawlpi sungah biakpiakna, dah hunin dah in, nuam hunin i nuamna, tua hunte i neihna, Paska pawi lungdam pawi i bawlna, Topa Jesu suah pawi lungdam pawi i bawlna, Paska pawi thawhkik pawi i bawlna, tua bangin ah dah hun a dah ding, nuam hun a nuam ding, Alleluia cih hun ciang lungdam takin Alleluia ci ding. Leitungah na kep a hun zui-in khuahunte a kikhel mah bangin ah i biakpiaknate zong a hun zui-in ah kinei a, nuam hunin nuam ding, dah hunin dah ding cih bangin ah Topa Jesu in hong hilhna thu hi thei hi. A dahte tawh dah khawm ding, a nuamte tawh nuam khawm ding. Ahi zongah hih banga Topa Jesu nungzuite nasepna pen a dangte in tel lo ahih manin hih Pharisee-te in a dot mah bang tuni in zong i Khristian sanggam dang pawl dang tuamtuamte en leuleu le hang, bang hangin ah RC te in hua hun nei hiam? Bang hangin ah RC te in ah Paska thawhkik pawi hun nei hiam? Lamdang sa hi. Amaute in ah hun cih nei lo, Halleluiah ci-in a tawntung in ah awng den. A nuam hun a vekpi in ah tua bang kibang mang ahih manin ah amaute in lamdang na sa hi. Bang hangin ah RC te siampite in ah puantual silh hiam? Bang hangin ah clerical shirt ci-in ah Roman golan tawh tua bang ah om hiam? Lamdang sa. Bang hang biakpiakna piakte in ah puantual silh hiam? Lamdang sa in ah amau a tawh a kibat loh ciangin ah gensiatna zong tuni a Pharisee te i Topa Jesu kiang gen mah bangin ah a nei tampi om hi. Ahi zongin ah tua Topa Jesu in tuate a hilhcian mah bang tuni in zong hih pawl dang tuamtuamte in ah, bang hangin Topa Jesu nungzui ahi RC te in ah hih bangin biakpiakna pia hiam? Bang hangin puantual silh hiam? Bang hangin ah hih bangin ah Roman golante silh hiam cih damdam in hong kantel ahih manin a thei pianpian zaw deuhte in ah eng in ah etteh in ah tu laitak i Zomite sungah zong siampi ahi lo, hih pastor te sung pan tengkan silh zong hong om ta hi. Stool gawng awh awh zong hong om ta hi. Bang hang hiam? Tuni Lai Siangtho sungah Pharisee mite in Topa Jesu a dot mah bangin ah Topa Jesu nungzuite le amaute kibang lo, a omdan kibang lo ahih manin ah amaute in ah Topa Jesu nungzuite omzia tu-in ah hong ettehteh ta hi. Tua zong pen a lungdam huai amau a dingin ah khantohna hong hi ta hi. Tua ahih manin nidang lai-in ah hih puantual silhte a kihuiphan laitakin ah, tua bang a kihuiphan hun in ah, RC te tua ci hi, tua ci hi ci, a hiah tu-in ah ki-ettehteh in ah, a tawpna ah mi khempeuh Topa Jesu thunget mah bangin ah pumkhat hong suak ding hi. Tua manin tuni Topa Jesu in ah a hunhun in ah nate a kikhelzia hong om a, mite in ah a hoihhoih hong etteh in ah, hih Topa Jesu phuatsa pawlpi sungah ni tawp ni ciang mi khempeuh in ah tua upna ang neih nading a kisam ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah i Khamtung gam zongah en le hang, nidang lai-a piangthak a kicite i, amaute piangthak a kisak hun le tu hunate tampi kikhai mahmah a, amaute in tu in ah hih Catholic pawlpi upnate, i biakpiaknate hong etteh mahmah ta hi. Kei bang tawh ka kitheihpih tampi om hi, pastor-te en le hang, RC-te biakpiakna a hong dong zong tampi om hi. Bang hangin ah hihte biakpiakna kipia hiam? Bang hangin ah puan kisilh hiam? Bang hang hih bangin tengkan puan kisilh hiam? Cih bangin ah hong dong tampi om a, tuate in ah tu in ah hong etteh in ah biakpiakna piak ciang bang ci ding, bang hangin ah thawhkik pawi kibawl, bang hangin ah uaun kibawl, hih bangin ah hunte a hunhun a, a lamdang ah i bawlnate amaute in hong dong ta, hong thei nuam semsem ta in ah, tua pen a lungdam huai mahmah hi. Tua manin eite in ah tuni Lai Siangtho phawk in, Topa Jesu i nungzuite le a dangte nasepna kilamdang hi. Ahi zongin ah hih a dangte in ah Topa Jesu kiangah a nungzuipite nasepnate a gen ciangin ah Topa Jesu a nungzuipite mawhsak zo lo a, ka nungzuipite sepna pen a man hi, hih dan ding hi zaw hi ci-in ah amaute tungah hilhcianna a neih mah bangin, tuni in zong eite in ah hih i pawlpi sungah i sepzia, i nuntakzia, i hunte khat le khat a kilaihziate a tel lote tungah hilhcianna i neih zawh nadingin le hih Topa Jesu nungzui ahi lo a dangdangte tungah hih banga khuahun a kilaih zui-a i pawlpi nasepnate, i upnate, i biakpiakna a thupinate, i vangil a thupinate i hilhcian zawh nangin hanciam ni. Tua bang zawh nangin a biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.